taddart n Buzgan, qqaren-as taddart Imeɣras. Aql-aɣ nusa-d ar tmurt-agi, s ccbaḥa taddart-agi. Imi d-nusa ad nexdem tameɣra-agi meɛḍer, ncallah. Wid akk i d-yeslan akk ad d-asen, u ad d-ɛiwnen ɣef taddart-agi icebḥen. Wid yebɣan ad d-asen ad ḥewsen di lḥaǧa yelhan, ama d taqbaylit, ama di kulci, ama di tiliwa-nsen, ama deg izenqan-nsen, ama deg iberdan-nsen, ama di lɛibad-nsen. Aɛṭitem ṣṣaḥa, steqblen-aɣ-d aṭas, aṭas. Wa sen-nini aɛṭitem ṣṣaḥa i taddart-agi Imeɣras n Buzgan. Yeɛṭikem ṣṣaḥa.